Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Siza ke nemeko kaLangelihle Phili baphulaphuli. Kugqityiwe baphulaphuli uLangelihle Phili. Uvumelekile abe yiplayer eKaizer Chiefs. Ngokwendaba eziphumayo kolondaba zithi ke iKaizer Chiefs neStellenbosch sezafikelela kwisivumelwano sokubana ke ngoku uLangelihle Phili abe yiplayer eKaizer Chiefs. Kuthiwa uLangelihle Phili sesayine ke icontract noko ethande ukuba nde phaa neqela kule Kaizer Chiefs. Kugqityiwe. Kudala kuthethwa kusehlwa kunyukwa ngemeko kaLangelihle Phili. Kutshona ngapha nangapha iKaizer Chiefs senza uduluka ubhentsi, senza onako yade yathatha isigqibo sonikezela ngonyana wayo ekuphela emzeleyo onguGiven Msimanga. uGiven Msimango, khumbula lokhu mphulaphula into yokubana ngomnye we-centre backs zeKaizer Chiefs ezibalulekileyo, ingakumbi lesizini ipheleyo besekugqibele kudifenda yena futhi ke elithemba phaa ngasemva. Yothuse wonke umntu into yokubana ke Kaizer Chiefs kwiiplayers zonke nazo phaa ngaphakathi inganikezela koGiven Msimango ahambe abe yiplayer yesibini noDupreez phaya kwiqela leStellenbosch. Sizifumene ke nendaba ezithi uDupreez uye wantinga kwa-eli ke yena kwabheka phaya eKapa eyolungisela into zomsayino neento ke zokutshekishwa boogqirha, yonke laa nto ye-fitness. Besizifumene kulezo ndaba kwayizolo into yokubana kuDupreez untinge wabheka eKapa ke yena ke eyolungisela ukusayina phaa neqela kule Stellenbosch. Baphulaphula ke le nto abantu abanintsi ayibaphathanga kakuhle into kaGiven Msimango, kodwa kokubalulekileyo uLangelihle Phili ude wasayina neqela kule Kaizer Chiefs. Silindele into yokubana ke uLangelihle Phili anikeze iKaizer Chiefs ke konke ekujongileyo kuye, ngoba kaloku indlela zengayo noko ithande uba nzima, ithande uba qatha kunikwa iiplayers ezimbini kunye nemali phezu koko. Into ethetha ukuthi ke noko kucacile ikhona le nto ayiphetheyo ke uLangelihle Phili. Akuzubakho zitori zokubana uLangelihle Phili lo usazofuneka efunde igame, usazofuna efunde isystem kamqeqeshi, usazofuneka efunde itimu njengeKaizer Chiefs kuba iyitimu enkulu makanikwe izithuba. Akulindelekanga loo nto phaa uLangelihle Phili. Into elindelekileyo phaa kuye uvele nje angene edabeni umfana omdala, ngoba kuyacaca into yokubana ikhona le nto ayiphathiswe uLangelihle Phili. Ngeke imanagement eKaizer Chiefs ilwe kangaka i-end up inikezela nangeeplayers bekumele uba ke ayinikezelanga ngazo. Into ethetha ukuthi ke ikhona le nto iphethwe nguLangelihle Phili azofika iveze phaa ngaphakathi eNaturena. Siba makazozibini ke simnqwenelela ke impumelelo uLangelihle Phili phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Njalo ke baphulaphuli, nani ke ningake ningene nitsho nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe phaa kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.